Hei ki te whai ao, ki te ao kapa haka. Ko te waka ko te kapa haka, ā, engari ko te kaupapa he whakakotahi a mātou, ā, ka mea nonoho tawhiti ana i wō rātou kāinga. Nō te mutunga wiki kua hipa, i huihui ai ngā māngai o ngā kapa katoa o te motu ki te marae o Tūrangawaewae, kia noho tahi, Kia hui tahi mō tēnei mea te matatini me te puawaitanga o te kapa haka. Ko hau tetahi o nga mea ka roa e haka ana, ka roa me taku aroha nui ki te kaupapa. Kua tae mai a mātou o Te Tau Ihu o te Waka ki te tautoko, ki te whakarongo, ki te whai whakaaro ki te anamata o Te Matatini. Āe, e hīkaka ana kia tae mai ki konei, ki te kite i ngā hua ka puta mai i tēnei hui. Te kuru marutea. Inanahi rā i pānuitia e Te Matatini ko wai ngā kapa ka tū i a rā o te whakataetae e heke mai nei. Ā, koinei te matatini nui rawa atu nā te mea e 55 ngā kapa ka tū, nā, e whā ngā rangi whakataetae. If Te Matatini is the competition, it's the world domination competition of kapa haka, then we need to treat it like that. If that's what it is. Kua tuhia kētia ki te rangi. Nā, ko tāku he noho, he whanga, ki ngā hōmaitanga a te wāhi ngaro. Kua hihiko te ngākau ki te tū i te rangi tuarua i roto i te puna o te haumi, me ngā kapa katoa ka tū i tō mātou taha. Nō Te Waipounamu, ko Ngā Manu a Tāne me Te Ahikāroa ngā kapa ka tū i te wahanga o te ihu, ā, ko Kia Ngāwari, Kōkō Tangiwai, Te Kuru Marutea, me Ngā Hau e Whā ki Murihiku ngā kapa ka tū i te haumi. Kōkō Tangiwai. Te Kōkō Tangiwai, tēnā koutou katoa. First time. Hei tā Junior Tana te māngai o te rohe o Waitaha me te pouako matua o ngā kaitoa a Kōkō Tangiwai, kua puta ngā kōrero mātauranga i tēnei hui hei taonga mō ngā kaihāpai haka. We were talking about leadership, don't be a big deal, yeah, hey, be a natural big deal. Ērā kōrero katoa i te whakakipakipa i te iwi kia koke tahi tātou ki mua ki te āpōpō o ēnei mahi a Rēhia. Ā, ka tiro whakamua ia ki te āwhina i tana kapa kia whakataetae ki te taha o ētahi o ngā kapa rongonui i tēnei wāhanga. Ngā mea mai i te matangirua i tērā atu hakataetae, ko ngā tūmanako tērā, ko angitū tērā. Hoi anō, kei reira hoki te kapa rongonui o Te Waka Huia. Ka tū a Te Matatini o Te Kāhui Maunga ki ngā motu Taranaki i te Pēpuere kei te heke mai. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo.